Hnub no na, peb cov kwv tij thiab txiv tub, peb sawv daws tuaj ua si na. Ntev mam li tau tuaj ua si ib zaug xwb. Tej kwv tij txiv tub, tej niam tij txiv ntxawm mam li tau tuaj ua si ib zaug xwb na. Laj laj nrhiav tau ib lub sij hawm sawv daws khoom tuaj mus ua si no na. Coob kawg nkaus li na. 30 tawm leej na. Tuaj ua si hnub no na. Coob kawg. Nrog peb cov kwv tij yog 10 tawm leej tiag na. No peb tuaj ua si rau ntawm tiaj Thawv Zeb Xeev Khuam na.